our mother and our father, Pastor Tikwane. Ndibazi for years. Ndibazi ke iminyaka emininzi. I will not get into that because I've been asked to minister the word. Andizungena ke kuloo nto ngoba ndicelwe ndishumayele. Can you quickly read? I'm going to take 20 minutes or less. Zawuthatha ke imizuzu engama-20. Can you quickly read Psalm 139 verse 16? Indumiso 139. Cela sikrwecane sithule nje komzuzwana zawuphinda ndinikhulule. Can we be silent for a moment? Quick. Ndumiso 139 verse 16. Psalms 139 from verse 16. Only verse 16. Only verse 16. Your eyes saw my substance, being yet not unformed. And in your book they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. Father, bless your word in the name of Jesus Christ. So subject every mind unto the obedience of Christ and your word. In Jesus' name, amen. Amen. If I can give a title to our message, Ukuba ndinoyinika isihloko umyalezo wethu, it would be Fulfilling Your Prophetic Destiny. Ingaba kukuzalisekisa okanye ubume besiprofetho sakho, uhambo lokuprofetha kwakho. What is a destiny? Yintoni uhambo okanye umiselo? Destiny is what God wants you to arrive at. Umiselo yinto uThixo alangazelela uba ufike kuyo before you exit the world of men. Phambi koba uze ehlabathini labantu. Uphume ehlabathini. Okanye uphume ehlabathini, yes. It's fulfilling your ultimate purpose for you. Kukuzalisekisa injongo ngawe. Le nto uyizelelweyo. That which you are born for. You must not die Akumelanga ubhubhe before you fulfill your prophetic destiny. phambi koba uzalisekise ukumiselwa kwakho kwale nkonzo yokuprofetha. Now, as the prophetic destiny, it was prophesied before you entered your mother's womb, this destiny. Xa sithetha ngokumiselwa ke ngale nkonzo yokuprofetha, sithetha ngento owayimiselwayo phambi koba ubekho esizalweni sikama wakho. The psalmist David here in Psalm 139 verse 16, Umbhali wale ndumiso uDavide 139, we will understand that David was a prophet. Siyakuyiqonda ke ukuba uDavide wayengumprofethi. He had an ability to see into the future. Wayenako ke ukubona ngaphambili. He had an ability to access realms and dimensions Wayenako ukunako ukungena amagumbini akamoya in the kingdom of God. kubo obukumkani bukaThixo. Here he says, Apha ndimvesithi, referring to God, ethetha ngoThixo, your eyes saw my substance amehlo akho andibona before I was formed. phambi koba ndidalwe. What David is actually saying is, Eyona nto uDavide ayitshoyo yile, when we speak of a human being, xa sithetha ngomntu, man is a spirit umntu ungumoya living in the body ephila emzimbeni with a soul. nawo umphefumlo. The spirit of man is ageless Umoya womntu awunaminyaka because it's a portion of God's breath. ngoba ucatshulwe emphefumlweni kaThixo. So God's breath has no years. Umphefumlo kaThixo awunaminyaka. There are things your spirit knows Kunezinto umoya wakho ozaziyo before Adam was formed. phambi koba uAdam wadalwayo. But when the fullness of time had come, Xa kufika amaxesha okuzaliseka, God released your spirit uThixo wawudedela umoya wakho into your mother's womb kuso isizalo sikama wakho with full information of your destiny. nabo bonke ubuxhakaxhaka bokumiselwa kwakho. In your spirit, Emoyeni wakho, God infused your book. uThixo wakrola incwadi yakho. In your book, Encwadini yakho your scroll, okanye ematywineni akho, your destiny is there. Ubume bakho bubekwe phaa. Your destiny. Eyona ezinzame zokuzaliseka ukumiselwa kwakho. Psychologists say Ipsychology zithi a human being, umntu, when a baby is born, umntwana xa ezalwa, a child or a baby is not a tabula rasa. Umntwana ke awuyiyo itabula rasa. A tabula rasa is an empty slate. Itabula rasa sislate esingenanto. So a child, when is born, Xa umntwana ezalwa, is born with a programmed information. Uzalwa nobuxhakaxhaka obumisiweyo baprogram. Information which the child received before she was conceived or he was. Nayo yonke i-information umntwana wayinikiwe phambi komazalwe. No person teaches the child where is the breast of his or her mother. Akho mntu uqeqesha umntana amfundise uba liphi ibele likama wakhe. No one teaches a child of how to suck the breast of the mother. Akho mntu uqeqesha umntwana amfundise ukucela ibele. The information is in the spirit of the child. Kodwa i-information ikumoya walo mntwana. Your spirit is ageless. Umoya wakho ungunaphakade. Once the spirit enters the womb, Xa umoya ungena esibelekweni, it meets the egg of your mother and the seed of your father. Udibanisa imbewu kama wakho notata wakho. Once these three converge, Xa ezi mbewu zintathu zidibana, your spirit, umoya wakho, egg, okanye iqanda, not okay. Ya, Your iqanda, spirit, egg, and the seed of your father. Umoya wakho neqanda nembewu kayise wakho, Your soul is formed. Umphefumlo wakho uyadalwa. So the age of your soul Iminyaka yomphefumlo wakho is from conception, isekuzalweni, but your physical body kodwa umzimba wakho ngenkqu is counted from birth. Ubalwa ngokuzalwa. From birth, Usukelela uzalweni. Your physical age. Iminyaka yakho. So your soul is a bit older than. Umphefumlo wakho umdalanyana ukwedlula umzimba wakho. But your spirit Kodwa umoya wakho is ageless. Ungunaphakade. Everything about you, Yonke into emayelana nawe, God records it in His book. uThixo uyayikrola encwadini yakhe. And the information in your book is infused into your spirit. Ne-information yonke ngawe ifakwa kule ncwadi ngawe. But once your spirit mixes with your body and your soul, Xa umphefumlo wakho uhlanganyelana nomzimba wakho nomphefumlo wakho, then your spirit becomes veiled. Then umoya wakho uyaqala Uyavaleka. Is closed, veiled. So people, your parents, you and everybody have a responsibility Now abantu nabantu abakuzalayo banoxanduva to train your soul yokuqeqesha umphefumlo to be wakho aligned with your spirit umelane nomoya wakho so that you can fulfill your destiny. Ukuze ulizalisekise icebo. So David here says, uDavide kule ndawo uthi, "You knew me wandazi and yet unformed. Ngoko ndingekabunjwa. My days Iintsuku zam of fulfilling my destiny zokuzalisekisa ubizo lwam are recorded zikroliwe in your book." ezincwadini zakho. In heaven, Emazulwini there are books. kuneencwadi. One of the major books in heaven Ezinye zeencwadi ezinkulu ezulwini is called the Bible. Ibizwa ngoba yiBhayibhile. The Bible IBhayibhile is not a religious document, ayoncwadi nje yokuqawa, but it's a constitution of a government. Kodwa iconstitution karhulumente. For as long as we treat it as just a religious just document, Nakhona nje siyiphatha nje njengokwesiqhelo, we will not benefit from the Bible. Akho nto sayizuza kuyo. So it's the major book in heaven. Ndithi kunencwadi enkulu ezulwini. Bible is the major book in heaven. IBhayibhile yinencwadi enkulu ezulwini. But there's also your personal book. Kuphinde kubekho encwadi ejongenene nawe ubuqu. Whether you are a child of God or not, a heathen, you've got a book. Noba ke usindisiwe okanye ungumhedeni kodwa unayo incwadi yakho. Your personal book. Incwadi engawe. When you are released in heaven, Xa ukhululwe emazulwini, you are released with your book. wakhululwa nale ncwadi. It's in your spirit. Isemoyeni wakho. It is for you to discover whether you are fulfilling what is recorded in your book or not. Kukuwe uyicalucalule okanye uyiphengulule noba uyayizalisekisa nale nto oyimiselweyo. The third book that is in heaven Incwadi yesithathu ezulwini is called the book of life. Ibizwa ngoba yincwadi yobomi. The book of life Incwadi yobomi is a book yincwadi where everyone who gets reconciled with God apho wonke umntu abuyiselwa kuThixo through Jesus Christ, ngaye uKristu Yesu, that person lo mntu lowo is recorded in the book of life. Ubhalwe encwadini yobomi. You may not be in the books of the church. Ungangabikho ezincwadini zetyalike okanye Do icawa, yourself a favor kodwa senzele le nto that your name be recorded in the book of life uba igama lakho libhalwe encwadini zobomi by accepting Christ, who is the life. Ngokwamkela uKristu obubo ubomi. This has nothing to do with denominational affiliation. Ayinanto yokwenza le nto ngokwahlukahlukana kwetyalike. I am not recruiting you to this church. Andibizeli wena kule cawe. If your name is not recorded in the book of life, Uba igama lakho alibhalwanga ezincwadini zobomi, you will not receive the gift of eternal life, angeke uzuziswe isipho sobomi obukunaphakade, but you'll receive eternal judgment, kodwa uzuziswe ugwebo olunaphakade, irrespective of your denominational affiliation. Nokuba ke ubucawa. There's also another book Kunenye incwadi which is called ebizwa the book of the living. Incwadi yabaphilayo. Whenever you fulfill Ngalo lonke ixesha uzalisekisa le nto ibizelweyo, your name is recorded in the book of the living. Igama lakho liyakrolwa kule ncwadi yabaphilayo. Even if you are not born again, Noba awusindiswanga, if you fulfill what you are born to do, okuba uzalisekile oko uzalelwe kona, your name is recorded in the book of the living. Igama lakho liyakrolwa kwabaphilayo. It is also possible Kuyenzeka that your name be in the book of life igama lakho libe kuyo incwadi yobomi, and yet you don't appear in the book of the living. Maxa wambi igama lakho lingafumaneki kwincwadi yabaphilayo, Because you have not begun to live by what is recorded in your book. Ngoba awukaqali uphila ngokwale ndlela owawuzalelwe yona, ngokwendlela ebhalwe kwincwadi yakho. There's another book. Kunenye incwadi. This book is called the book of tears. Le ncwadi xa ibizwa kuthiwa yimbalelwano yenyembezi. Incwadi yenyembezi. Incwadi yenyembezi. Whenever suffering comes Xa iintlupheko zifika and you cry ulila without complaining to God, ungakhange ukhalaze kuThixo, your tears iinyembezi zakho are collected into a bottle ziyaqokelelwa kule ngqayi and then recorded in your book. Zikrolwe kule ncwadi yakho. In the spirit realm, Elizweni nakwamoya, tears have a language. Iinyembezi zinolwimi. There's another book. Kunenye incwadi. This book is called Le ncwadi ithi xa ibizwa the book of remembrance. Incwadi yesikhumbuzo. In that book, Kuloo ncwadi leyo, God continues to write uThixo uyaqhubekeke phaa things that you do izinto zenzayo that please the heart of God. Eziyenelisayo intliziyo kaThixo. And like Cornelius, NjengoCornelius, when you think God has forgotten about you, xa ucinga uThixo ulibele ngawe, things written in the book of remembrance izinto ziyabhalwa kule ncwadi yesikhumbuzo. go before God Hamba phambi koThixo and remind God ukhumbuze uThixo that you not forgotten so and so. Awulibelanga unako nako. Book of remembrance. Ncwadi yesikhumbuzo. You might be going through tough times. Kungenzeka uhambe emaxesheni You anzima, might be experiencing storms. ungajongana neenkqwithelo, But let me announce this afternoon, kodwa ndivumeleni ndimemezele, your name is recorded igama lakho likroliwe and your life is recorded nobomi bakho bubhaliwe and all your works yonke imisebenzi yakho the book of remembrance. Kule ncwadi yemini yesikhumbuzo. But the Bible says, Kodwa iBhayibhile ithi, my people perish abantu bam bayatshabalala because of lack of knowledge. ngenxa yokuswela ulwazi. Do you know what is written in all these books about your life? Uyayazi uba yintoni ebhaliweyo kwezi ncwadi zonke ngobomi bakho? You might be depressed. Ungawuphantsi koxinizelelo. And God is about to remember you. Kanti uThixo kuyenzeka lixesha lakhe eli loba akukhumbule. So knowledge is very important. Ulwazi lubalulekile. In the kingdom of God. Kubo obukumkani bukaThixo. Let me talk about 10 vital forms of knowledge and sit down. Mandidwelise ke kabanzi izinto ezilishumi mayelana nolwazi. Iintlobo zolwazi ezibalulekileyo. Iintlobo zolwazi eziyi-10. Ezilishumi ngokwendlela ezibaluleke ngazo. Number 1. Eyokuqala. The knowledge of your call and purpose. Ulwazi lobizo mayelana nalento odalelwe yona. Le nto idibananga nokusindiswa. This thing has got nothing to be born again. Your call could be ubizo lwakho kungenzeka ube ngunobusiness. That you are a businessman or businesswoman. In South Africa. Apha eMzantsi Afrika. In Africa. Apha eAfrika. Your call ubizo lwakho could be kungenzeka that of being an engineer. Uba uyinjineli In South Africa. Apha eMzantsi Afrika. Let me draw a distinction between a call and a gift. Mandidwele ke umehluko phakathi kobizo nesipho. A gift isipho describes the what of ministry. Siveza ubunako bobizo. Yintoni ubizo oyibizelweyo? Ulungiselelo lwakho. Okanye yintoni ulungiselelo lwakho? That's your gift. Sisipho sakho. But the call kodwa ubizo describes the where of your ministry. Luveza apho ubizelwe khona. Paul and Peter uPawulos noPetros had the same what? Babe no ntoni omnye? Which was apostleship. Eyayibubupostile. They were both apostles. Bobabini yayingabapostile. But they had different calls. Kodwa babenombizo olohlukaneyo. It is important to know your call. Kubalulekile ulazi ukholo Above and beyond your gift. Ngaphezu kwesipho sakho. Because you'll be effective. Ngoba uyogwesa. When you know the location of the functioning of your gift. Xa wazi indawo nalapho ubizo lwakho okanye isipho sakho esibizelwe lona. Your call and purpose. Ulwazi lwesipho sakho nalento ebizelweyo. Dr. Myles Munroe says, uMyles Munroe uthi, the greatest tragedy on earth esona sihlo sibe emhlabeni is not death, ayikokufa, but it is to live a life without purpose. Kodwa kukuphila ubomi obungenantsingiselo. A purposeless life. Ubomi obungenantsingiselo. Knowledge of your call. Ulwazi lobizo lwakho. And purpose. Number 2. Eyesibini. The first one is 1 John 3 verse 8. Yokuqala siyifumana ku 1 John chapter 3. The second one is 2 Corinthians 10 verse 12 to 16. The knowledge of your boundaries. Ulwazi lokwazi umda wakho. Imida yakho. Okanye imida yakho. When God places you onto this planet, xa uThixo ayibeka apha emhlabeni, He places boundaries ubeka ubume bakho around you. Phakathi kwakho. Once you overstep your boundaries, xa useqa okanye udlula, you will underperform. Awuzukwazi ukuyizalisekisa lento ibizelweyo. You may even face premature death. Kangoba ungade ujongwe kukufa okuphambi kwexesha. Sithi uthanda uThixo. And we call it the will of God. And you overstepped your boundaries. Kanti nguwe uye wadlula imida. Yanela yile lane uThixo akubeke kuyo. Be fulfilled and satisfied by what God has called you for. Sulaqaza. Do not look around. Number 3. Eyesithathu. The knowledge of your season. Lulwazi lokonda amaxesha. The knowledge of your season. Ulwazi lokonda amaxesha. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Incwadi yentshumayeli says, ithi, for every time there is a season. Lonke ixesha linamaxesha. Now we are in a season of welcoming. Ngoku sikwixesha lolwamkelo. Knowledge of your season. Ulwazi lamaxesha. Kukho abantu who function before their season begins. There are people abaphilayo phambi kwexesha labo liqale. But there are also people abadlulelwe isizini. Kuphinde kube nabantu that their season has surpassed. Because they did not not know their season. Ngoba khange balazi ixesha labo. I don't have time to express it. Andinalo ixesha lokuyifundisa. Eyesine. The knowledge of right associations. Ulwazi lokuqhagamshelana nabantu abalungileyo. 1 Corinthians 15 verse 33. Amen. In your destiny, Ebizweni lakho. Kukho into ezibonakaleleyo. Kukho into ezibonakaleleyo. There are things that are ruined. Because you met people you were not supposed to have met. Ngokuba uhlangane nabantu ekumele uba awuhlangananga nabo. Two, Okwesibini. you have missed Uphosile. people you were supposed to meet. Uphose abantu kumele uhlangane benabo. Knowledge of right associations. Ulwazi lokwazi abantu ekumele uba balungele uba nawe. For instance, Umzekelo. if you are an eagle, Uba ulikhozi, associate with eagles. Hlanganyelana namakhozi. If you are an eagle, Ukuba ulikhozi, don't associate with chickens. Suhlangana nenkukhu. Otherwise, you'll die like a chicken. Ngoba uyawufa njengenkukhu. Number 5, Eyesihlanu. the knowledge of your strength. Ulwazi lamandla akho. Romans 12:4-8. So strong man. Know where you have the strength. And capitalize on your strength. Usebenzise loo mandla akho. Number 6, Eyesithandathu. the knowledge of your weakness. Kululwazi lobuthakathaka nabo. 2 Corinthians 12 verse 9-10. Uba uyindlamanzi. If you are consuming water, Yes, indlamanzi. Uba ubuyindlamanzi. If you are someone that used to consume alcohol, don't stay in a place apho kudliwa amanzi. Suhlala khona where people get intoxicated. Because you know ukuthi ndi weak emanzini. For you know that you have the weakness towards alcohol. If uyingehle, a smoker, before you got born again and you are serious about breaking away from smoking tobacco, phambi koba usindiswe uyazazi uba wawudonta kanzima ukubaleka itobacco. Why do you associate Kutheni uhlanganyelana nengehle? with those who smoke? Know your weakness. Zazi ubuthakathaka bakho. Khawuthi amen, man. Ndithi Bazi ubuthakathaka bakho. noba ingehle yantoni? Despite of what kind of smoker you are. Nivile? Yes. Sithini? Noba abanye abantu abanangxaki. Those others have no problem. Wena unengxaki. You've got a problem. Hambela kude. Stay away from it. Le nto ubuyingehle yakho. That which you are weak on. Even if the enemy Nobutshaba can bring ways lungazisa iindlela ezithile of luring you into your weakness, lokulobela kule ndawo ubuthakathaka kuyo. ways of the postmodern era, Iindlela zeli xesha langoku. the social media. Social media. Ezinye izimanga ziqala ku-social media. Ngoba ungaziboni uba a-a le ingxaki ngathi andifani. Kula Without able to identify, this will get me in trouble. Knowledge of your weakness. Ukuzazi apho unobuthakathaka khona. Number 7, Eyesixhenxe. the knowledge of your person. Ulwazi. Into onomdla ntshisakalo. Yes. That which you are passionate about. John 4:34. Yohane 4:34. Ucinezela kule nto unephasi ngayo. You press where you are passionate. What will make you Into ezawukwenza unique ugqwese ungafani and nabanye, have impact in this world? ube nefuthe kwehlabathi. Knowledge of your passion. Lulwazi lokwenza le nto. Omnye unala passion. Omnye unale ntshisakalo. Omnye unala passion. Omnye unala ntshisakalo. They don't collide with each other. Azigilani. We don't need to have the same passion. Akunyanzelekanga sibe nentshisakalo enye. Knowledge of your passion. Ulwazi ngentshisakalo yakho. Number 8. The knowledge of your conviction. Ulwazi. Oyiseke yiyo. Isekeyo kweyise. Colossians 4:12. Colossians 4:12. Uyazi uba kwi-enemies Did you know that kunotshaba zento ofuna uba yiyo of what you want to become? Kodwa ubuyazazi uba uconvicted nini. If you do not know that in what You you say are convicted of, raining or not ndiyaya kulaa ndawo. Uthi kunetha kunganethi ndiyaya kulaa Ngoba ndawo. ndoyisekile uba funeka ndifike phaa. For I am fully convinced and persuaded that I need to get there. Number 9. Eyethoba. The knowledge of your enemy. Ulwazi lotshaba lwakho. 2 Corinthians 2:11. 2 Corinthians chapter 2 verse 11. Kufuneka ulwazi utshaba lwakho. You must be able to identify your enemy. Your greatest enemy Olona tshaba lakho lukhulu is yourself. Sisiqu sakho. Senji. Yasitshilo. Your greatest enemy Olona tshaba lwakho is yourself. Nguwe, sisiqu sakho. Second to that, Eyesibini kuleyo utshaba lwakho utshaba lwakho is your enemy friend. Sitshomi zakho. What about my real enemies? Hey, sithini ngeyona ngolona tshaba tshaba lam lokwenene? Your real enemies are destiny helpers. Utshaba lakho lokwenene ngaba babuncedisela kule nto bakuqhubelayo. Your real enemies, Olona tshaba lwakho lokwenene they will tell you things. Bayakuxelela izinto. Labakuhloniphayo ii-friends zakho singakuxeleli ngoku uya kwayena noba bakuxela kanjani na abazitshaba zakho. Your well-respected friends, they won't tell you things that are causing a stagnation or things that are leading you astray to your calling. I-friend yakho, Your friend, how is your friend injani itshomo yakho? an enemy? Ilutshaba njani kuwe? If you have characteristics of a dog, Ubunezimpawu zenja, your friend will never tell you that you are a dog. Isihlobo sakho asisukuxelela uyinja. But your enemy, Kodwa utshaba lwakho uza kuyinja man. Will say that you are a dog, man. Utsho uzikhangela uba Then you will go and check and introspect. U-improve kunjeni. Ulungise phi from And ubunje you're going wakho. towards fulfilling your destiny. Uye kule ndawo yozalisekisa ubizo lwakho. Satan is the third enemy. Usathana lutshaba lwesithathu. The last one. Eyokugqibela. The knowledge of your rank and authority. Ulwazi lwegumbi negunya obizelwe kulo. Izinga okulo. Izinga, the rank that you are in. Negunya onalo. And the authority that you have. Mystical. It's a mystical. You don't do things Awenzi izinto that are above your rank ezingaphezulu kwigunya lakho. Because you die prematurely. Ngoba uyawufa ukufa kwexesha phambi kwexesha. I'm talking about spiritual rankings. Ndithetha ngegumbi likamoya. Each rank Igumbi ngalinye has its own authority. Lunegunya lalo. Xa ubona umntu eyenza into, When you see someone doing something, it must not be easy for you makungabi lula kuwe to say, uthi "Nam ndingayenza." I can also do it. Xa isenziwa ngomnye umntu ikhangeleka ilula When it is done by someone, it looks though it may be easy. Because that person is in that rank, Ngoba laa mntu uphila kwelaa gumbi. Has a requisite rank and requisite authority. Ugunyazisiwe kwelaa gumbi. You knew me Wandazi when my substance was yet unformed, xa ndandingekabekwa ndingekabikho nakwisisalo sikama. And even know my days. Wazi neentsuku zam. Are they not recorded Azibhalwanga na in your book? Kwiincwadi zakho? Thank you, Jesus. Cela sime ngenyawo sonke sizothandaza. Cela sime ngenyawo sonke sizawuthandaza. Lo myalezo ayingowethu. Kodwa ngowomntu ngamnye azikhangele yena ukuba uphi kwezi zinto zibekwa apha zidwelisiweyo, yena uphi. Cela sivule umlomo sonke sithandaze, ingulowo nalowo ezimisa phambi koThixo owamdalayo. Uthi uJeremiya, wandazi ngaphambi koba ndibunjwe esizalweni sikama. You knew me before you formed me. Inkosi nisikelele. Ngicela sithandaze sonke. Baba, egameni likaJesu Kristu wase.